Shakalaka, shakalaka, boom, shakalaka, shakalaka, boom. Yn ôl y ffigyrau diweddaraf, mae yna dros 6,000 yn llai o bobl yn gwneud eu bywoliaeth drwy ffermio yma yng Nghymru nag oedd na 10 mlynedd yn ôl. Ond hynny, mae yna griw o bobl ifanc brwdfrydig yn astudio amaeth yma yng Glynllifon, ac un ohonyn nhw ydy Gwion Parry. Gwelliannau dwi wedi gwneud ar gyfer y ffarm ydy, yn cyntaf ydy canolbwyntio ar uned i laeth a cynyddu'r fuches i 250 gan fod yna lot o bres i gael yr busnes amaeth llaeth ar y funud. Mab fferm bod gaeaf isaf ym Mryncroes Pen Llŷn ydy Gwion. Fe fi'n ddisgybl yn ysgol Botwnog, ac ar ôl cael 10 A yn ei aroliadau tygau, 5 o'r rheini yn Aserennog, fe benderfynodd ddod yma i Glynllifon i astudio cwrs amaeth lefel 3. Mae'r safle yma yn rhan o grŵp Coleg Glynllifon Cymru. O'n i reit sicr o isio dyfodol yn y diwydiant. O'n i'n meddwl am ma'n gyfle da i fi cael ehangu fy wybodaeth am yr diwydiant. Mae yna gydbwysau dair i'r pwnc, cael digon o waith ymarferol sy'n paratoi chi at gwaith adra a gwaith yn dyfodol, ond hefyd eich cael digon o waith papur i baratoi chi at gwaith papur sy'n eich gwynebu chi yn y diwydiant. Faint i fwydo'r defaid yma a faint i fwydo'r gwertheg. O'n i'n paratoi ni ati sydd i ymateb at deddfwriaethau newydd a pethau fel glasur neu tir gofal. Pa fath o waith ymarferol da chi'n cael wneud? Pethau o ddydd i ddydd, fatha gweithio ar y ffarm. A wedyn pethau newydd i fi yn enwedig i'r godro a helm y moch, yr uned foch, yn dysgu dipyn o pethau newydd. Wyt ti'n meddwl dy fod ti'n dysgu mwy yn fan hyn na fasa ti petai ti di aros adre? Yndw, dysgu lot dipyn mwy dy gwir, herwydd adra ydych chi tueddol o ond gwneud gwaith ymarferol, a ydych chi'n canolbwyntio ar gwaith papur, a gadael hynny i ryw brawn glyf hyd at neu rhywbeth. Fferm 3 Chanerw ydy bod gaeaf isaf, ac yma mae Gwion a'i deulu yn cadw 600 o defaid ac 85 o fuchod stabiliser. Wyna reit gynnar, diolch Efro'r a Stechra Mawrth hwnna, a fydd rhywun mynd ffwrdd yn 10 wsos oed, 12. Da chi'n wyna bob dim i fewn? Na, bob dim mewn. A wedyn, cadw nhw fewn pyn bach am ddiwrnod, a wedyn rhaid ddant efo i hwyn i fewn am ryw ddiwrnod extra, a wedyn hel allan. Ti'n cael bod adre dipyn adeg yma'r flwyddyn? Na, ni'n cael pethefnos adra o'r Coleg Glynllifon. Fel cyfnod profiad gwaith yn rhan fwyaf dim adra i wyna. Ac yn mwynhau? Ynddo, wrth ymladd. Llond 2 shed fawr o stabilisers yma? Ie. Mi'n dod o llwyddo o'n mis nesa. Dyma'n cael ei dyfnu ffrau mama mis Medi, a fydd yr ei gyrfod yn aros yn shed tra maen nhw'n mynd ffwrdd yn. A yr ei beino yn cael ei cadw fatha rhai cyfnewid. Mae'r llwyddo'n hawdd, mae'r llwyddo'n siarp ac ar ei traed yn sydyn ag yn signo, a maen nhw'n rhoi pwysau ymlaen yn dda, dim hawdd i gryn o'n dew. Sa waith tynnu lloia yma? O na, nath ddim tynnu mynd llynedd, allan o 80 fuchod. Mae reit dim llawer rhywle. Trefor, tad Gwion, yw'r ail genhedlaeth i ffermio yma ym Mod Gaeaf Isaf, ac mae o'n gwbl gefnogol i'w fab. Dwi'n siŵr bron yn ddymuniad i ni gyd bod yna rhywun dod ar yn holan i lle. Dim yn braf iawn bod o efo brwdfrydedd i gymryd drosodd. Mae'n bwysig bod nhw'n parhau fo'i haddysg ac addysg ymarferol hefyd. Ydy Gwion yn dod adre gyda llond trol o syniadau newydd? Yndi, rei gwahanol bob wythnos, yndi. A dwi'n trio batio nhw i ffwrdd gorau medrai. Ond da chi'n barod i dderbyn o'n llun? O, na'n bendant, fe rhaid mi symud efo fo lle, ac fo sydd i ddeud yn fuan iawn. Ac mae eisiau ehangu gorwelion, a dos i'm eisiau ni fod yn rhy gyfyngedig ym Mhen Llŷn yma. Ac mae eisiau mynd i sbio beth sy'n ei gael dros y byd i gyd o bosib. Mae'r drefn yn newid yn gyson o deg wir. Da ni gyd wedi gorau addasu a newid dros y blynyddoedd dwytha yma. Ac i radda, mae'r farchnad ar hyn o bryd yn mynd i osod yr agenda i ni'n hytrach na cymorthdal o gobeithio. Ond da chi barod i gefnogi o bob cam? Yndan, holl ffordd. Mae'n amlwg bod Gwion yn fyfyriwr cydwybodol a thalentog, ond be di fwriad ar ôl cwblhau ei gwrs yng Glynllifon? Dwi'n gobeithio mynd i wneud addysg bellach Llŷn mewn prifysgol, neu Aberystwyth, a wedyn mynd drewyddion bach lle, o fan ymlaen. I lle ti'n gobeithio mynd? Rhywsad newydd, mae'n siwr, neu America. Be di apel Sela newydd i gymaint o bobl ifanc? Dwi'n meddwl, mae lawer o son o fatha'n coleg ffordd fformio o syml a ffordd effeithlon iawn. Maen nhw'n drin o'r busnes, dyn o wahanol i beth sydd yma, mae o raddfa mwy. Dwi'n agor llygad i ni rown fformat. Busnes a elw ydy'r fformio, dim adloniant a fatha eich hobi chi mewn ffordd busnes ydy o, ffordd yn ei pres ydy.